Hi guys, Happy New Year. Khayo jotono kaham tongbaina. Tini ang lamsogono rongno ani channel lo tebisa. Tini ang kaisa samung compose khai tongmani. Ke norongno khandarna hani wansuka. Jodi khnatokha ba please comment khai sadi. Te jodi surok onyor samung bai surok milijak ko ba comment khai sadi. Ke amson kok nor khnanya di bahaitara khnatokjak. Nungno ani hamjakma no shimi hamjagui thangna khapang khawo no mangse lopshawi angle tongjao nungno ani hamjakma no shimi hamjagui thangna khapang khawo no mangse lopshawi angle tongjao nang bai no angle thaya sanjora tonggui thangnai hönui ang chongkha nang bai no angle thaya sakjora tonggui thangnai hönui ang chongkha. Baik jaka please comment khaina pokdi. Tei jodi surok milijak hangko bo comment khaisa di ang source line tin bagam sang siteng hambai.